Muy buenas a todos y bienvenidos a un nuevo video de unboxing. En este caso es un teclado mecánico de la firma Cherry. Como pueden ver, Cherry lo que hacen los grandes Switch de grandes marcas como Corsair, bueno, muchísimas marcas utilizan estos Switch. Y Cherry decidió hacer sus propios teclados ya hace unos años y este es uno de ellos, es el MX Board 3.0. Como pueden ver, esta versión trae Cherry MX Red, ¿sí? Es un teclado bastante sencillo, pero tiene muy buena pinta. Yo anduve viendo un poco, voy a hacer un poco la caja. Este teclado viene con Cherry MX Black, Red, Brown y Blue. Este es el, como mencioné antes, el Red. Vamos a proceder a abrirlo. Por acá. Ahí está. Muy bien. Ahí está. La caja bastante robusta. Original Cherry. Vamos a ver qué hay. Bueno, vamos a ver, comenzar por el interior. Estas son unas gomitas que sí, como unas cuñas que creo que van abajo del teclado. Ahora lo vamos a ver. Van al típico manualcito que vienen muchos idiomas, la verdad. Bueno, acá viene algo. Sí. Acá tenemos, supongo que el cable. Mini USB a USB. Un largo bastante considerable. Está muy bueno. Vamos a ir dejando las cosas por acá. Y en la caja nada más. Vamos a cerrar esto. La verdad que la presentación está muy buena. Es un teclado bastante sencillo, pero muy buena presentación. Vamos a cerrar. Esto está en dorado. Sí, creo que se ve. Y en relieve. La verdad que el packaging está muy bueno. Diseñado by Cherry in Germany. Esto es calidad pura. Uy, es pesado, es pesadito. Cherry MX Board 3.0. Logo de Cherry. La verdad que está muy bueno, está muy bueno. Acá tenemos el USB. Acá van las cuñas que les comentaba. Acá se pueden ver. Vamos a ponerlas. Vamos a poner una para que es algo estilo antideslizante, supongo. Está muy bueno esto. Con las patitas. Chocaco made in China. Designed in Germany. Cherry. Bueno, esto la verdad que está muy bueno. Como les digo, es bastante pesadito. Las teclas son de bajo perfil, low profile. Después les voy a mostrar una. Vamos a hacer una especie de video review a continuación. Así que por ahora este es el unbox. Y vamos a ver un poco a ver cómo se comporta este teclado. Muy bien, continuamos. Como pueden ver, aquí se ve una tecla. Es Cherry MX. No se va a llegar a apreciar, pero
Sí, es Cherry. Claramente es Cherry. Las teclas, como les decía, son de bajo perfil. ¿Sí? No son como la de los K70, por ejemplo. Ese estilo, son más bajitas. El loguito acá se ilumina, que ahora bueno no se ve. Las teclas de Windows tienen un LED incorporado, igual que la mayúscula. Yo tuve el K70 RGB con Cherry MX Red y la verdad que se escucha igual. Vamos a hacer una pequeñísima prueba de audio a ver qué tal se escucha. Voy a sacar el micrófono para que se escuche mejor y seguimos. Muy bien, continuamos, vamos a hacer una pequeña pruebita. Recuerden que este video ya lo estoy captando el audio con el Snowball Ice, con el Blue. Así que si me dejan en los comentarios su feedback, me vendría bastante bien, su opinión, a ver cómo se escucha, si mejoró. Sería de gran ayuda. Vamos a hacer una pequeña prueba, vamos a escribir cualquier cosa. Bueno, la verdad que voy a subir un poquito el micrófono. La verdad que es muy cómodo, se siente muy bien. La calidad del plástico, como les decía, no es un teclado llamativo, es un teclado que tiene sus años ya en el mercado. No es RGB, no tiene LEDs, nada. Bueno, acá no sé si se llega a apreciar un poco. Quizá, ahí está, esto está iluminadito. Es muy sencillo, pero es muy robusto, sinceramente. Bueno, es Cherry, o sea, la calidad es espectacular. Es muy cómodo. A mí las teclas de bajo perfil me resultan bastante cómodas. Estoy muy acostumbrado a tipear en notebook, por ejemplo, y estas teclas me son muy cómodas. Yo intuyo que para jugar tiene que ser perfecto. Así que bueno, este fue el teclado Cherry MX Board 3.0 de la firma Cherry. Espero que les haya gustado. Dejen su like, su comentario, y si pueden compartir me ayudarían muchísimo. Desde ya gracias y hasta el próximo video. Chao.